Le parcours d'un héros par Boabou Tanzambe Israël. Hier, aux yeux de tous, je n'étais qu'un zéro. Mais j'étais fier de savoir qu'un jour, je deviendrai héros. Mon nom n'avait aucun renom. Et mon âme bataillait continuellement contre la faim. Dans cette farouche lutte, ma main faisait de son mieux pour venir au secours de mon affamée âme qui pâmait sans fin, cherchant à lui trouver même un vin et un pain sans levain. Il était vrai et presque inéluctable de ne voir la pauvreté vider ma table. Et arrivait-il que même pendant le thé, je manquais de prendre mon thé. Mon reflet n'était pas replé, ma peau était en sérine, mes lèvres n'étaient mièvres. La pauvreté vautrait sans trêve tous mes rêves dans l'abîme du doute. Méprisé par rancœur, quoique irisé dans le cœur, la seule richesse qui frappait d'éclats de joie mon cœur et me remplissait de foi en chassant loin de moi le froid étaient mes rêves. Oh, que de fois n'y fus-je pas tenté de louvoyer le trajectoire tracé et prendre le raccourci amenant à cette ligne d'arrivée, ligne que mes yeux ne cessaient de rêver. Oh, que la course vers la réussite me paraissait longue, cette course dont la ligne d'arrivée échappait à ma vue. Oh, que de fois n'y fus-je louvoyé par la peur que l'inconnu m'envoyait, cet inconnu que j'ai reconnu d'être la principale barrière de ma réussite. Il lançait sans cesse sur l'ardeur de la peur, la pauvreté, cette pauvreté qui faisait tâtonner mes rêves sur le sentier de la réalisation. Que ne fut-il pas, pour moi, difficile, voire impossible d'abonder en la confiance en soi, mais l'appui du Très-Haut assura mes arrières, pour que fussent échappés de tanière de mes ennemis, ma vie qui remplissait d'envie les yeux de celui qui m'était cher, à savoir mon père. Ce père était pour moi plus qu'un ami, il était mon coach de vie. Les effets de son amour ainsi que sa foi en moi étaient à nul autre pareil. Il m'avait fait savoir la voie, d'où je pouvais entendre la voix de celui qui tenait lieu de Dieu, car lui seul, m'avait-il insisté, pouvait procurer le délicieux, le radieux, le précieux, le gracieux, depuis le haut de son spacieux cieux. Quand je ne savais quoi faire, me disait-il, mon fils, tu peux le faire. Bats-toi, débat-toi, encore et encore. Et avec le temps, tu prendras avec joie tes ébats. Il a peint devant mon cœur un soleil d'espoir, pour que plus jamais le désespoir enténèbre mes rêves. Voici, après bien d'années d'efforts, pour assurer mon essor, en rompant le lien de la pauvreté, laquelle tenait si fort mon corps, cette pauvreté qui me semblait tel un sort, car disons à tort, à mon bonheur, sort, et à mon malheur, entre dans son âme et dort. Je finis par atteindre et étreindre ma ligne d'arrivée. Je suis venu à réaliser que le meilleur n'était pas ailleurs, mais en moi, et qu'il fallait sans râler ni m'épuiser, puiser jusqu'à découvrir ces trésors après lesquels je courus toutes ces années. Ces trésors qui n'étaient rien d'autre que la vraie version de moi. Je combattus contre mon faux moi, en mettant en déroute les attraits des limitations. Les ayant considérés telle une limitation, je m'étais imposé cette loi, celle de suivre et de poursuivre le vrai moi. Agissant ainsi, mon émoi, dont du reste la durée était aussi vieille que ma barbe, avait fini par se dissiper. Oh, si mon père était là, il se serait bien réjoui de moi.
lui qui m'a conduit aujourd'hui sur cette ligne d'arrivée. Enfin d'embrasser du regard cette belle victoire, lui dont le don de sagesse m'avait toujours ébloui. Aujourd'hui, je viens de porter au nu le nom de mon père en le parant d'un renom d'honneur. Mais c'est lui au sacrifice de qui j'ai lui, aujourd'hui, m'a fui. Seul son souvenir vient saluer ma victoire. Je m'éjouis, je prends part au dîner de Battant sans lui. Mon histoire est écrite par celui qui habite les spacieux cieux avec l'encre de mon sang sur de pages d'or, avec le stylo que détenait celui qui m'a fait sortir du lot, à savoir mon père. Je comprends à présent que celui qui perd son père, perd non seulement un père, mais aussi un repère.